Сэттэ мэтээл. Бу тыллары иһиттэхтэринэ Хаҥалас аҕа саастаах дьоно тута ким туһунан кэпсэтэллэрин билэллэр. Бу киһи аата. Уоттаах сэриигэ саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри хорсуннук сэриилэспит уонна олох очурдарыгар буспут-хаппыт Илья Николаевич Платоновы дьон итинник ааттыыра. Саҥаран-иҥэрэн, баран-кэлэн, булан-талан киһи сэттэ кырыылааҕа этэ. Уордьаннан кэпсээбэт үһү. Медаллары сэттэ медаллаах хабытым диэн кэпсиир олуйун сэттэ медаль диэн ааттаатты. Кыһын телегрекке таһаҕа сылдьааччы. Олох тимэхтэнэр индияны билбэт, онно ат үрдүө Хин онно хетте онустан аастаҕа дии. Уонна олох ат үрдүө этэ олох. Аты сыархалаакка та буола муоһатытта тутама туран иһэр оҕонньор онно. Олох ону өҕөр этибин мин. Ой бу оҕонньор бу этте олор олорон ыытыаххын иҥин диир этибит биһон. Тоҕо олоробун уол бэрдэ буоллаҕым дии дии маны атын үттүнэ маны хайдыр. Кини түөрүйэлээх этэ. Миэхэ үһүбэлиир этэ бу дьэ сиэним. Доор уу хамсыыр иһир олор диэн. Уу хамсыыр иһир олохсуйар. Ээ, бу үһүлүктээ өрө олоро дьоххо буолаллар. Киһини биир тылтан өйдүүллэр диэн. Ээ, кинилэри кытта алтыстаххына һыддьан киһи уулуоҥ диэн. Бу олох буотун зостой буолбу күөлгэ олорор, күөл тулатыгар олорор дьоннор улаха айдыыта уохта дьэ быһаччы этэр этэ. Ити курдук кини мэлдьи ат үрдүгэр уонна уу сүүрүктээҕин талан олорбута. Илья Николаевич Платонов 1909 сыллаахха Чурапчыга Хадаар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини олоҕо үөлээннээхтэриттэн туох даҕаны уратыта суохха дылы. Колхуоска үлэ 1941-46 сыллардаахха Аҕа дойду уонна Япония сэриилэригэр кыттыы, онтон сэрии кэнниттэн колхуоска уонна сопхуоска үлэ. Биһиги орто саастаах дьон оҕо эрдэхпититтэн сэрии кыттыылаахтарын кытта элбэх көрсүһүүлэргэ сылдьыбыт уонна кинилэр кэпсээннэрин истибит ахан дьоммут. Кэлин өйдөөтөххө, барбытым, сэриилэспитим, төннөн кэлбитим диэн отчуот эрэ курдук кэпсээнинэн дуоһуйар эбиппит. Оттон ол кэмҥэ сэттэ мэтээл, Ылдьаа Былатыанап сэрии уотугар сылдьыбыт ахан киһи ураты кэпсээннээх буолара. Саллаат олоҕун очурун-чочурун бүтүннүүтүн хайдах баарынан кэпсээн дьону соһутара да, күллэрэрэ даҕаны. Ама сэбиэскэй армия саллаата оннук буолуо дуо диэх курдук. Ол сэбиэскэй кэмҥэ олох буотун ити коммунистическай партия идеологията, ол онно пропаганда барыта олох наар үчүгэйин эрэ, олох буотун туох да буолбуту даҕаны буолбатах курдук наар тупсаран кэпсээн Олох дьон-сэргэ бу үгэр санаатыгар кыаттарыы-хотторуу, куһаҕан негативнай көрүҥнэри киллэрбэт курдук орду политика. Олох государственная политика этэ. Ону буолланна кини туох баарынан олох хараны хара диэн этэрин буолла сөбүлээбэттэр буолла биллэн турар. Кини хараны хара диир. Тугу хараҕынан көрбүтүн, кини ол бу политика иҥҥэ онно манна олом ньамматах партиялаах да буолбата, үөдэн да буолбата. Маннык диэн этээччи киһи сэриигэ барар киһи мэһэлэ ымсыырбат, онно киһи тыыннаах хаалара даҕаны эриэккэ эриэккэс буолар диэн маннык хайааччы этээччи этэ. Мин мантан сэриигэ барбытым Ылдьаа Былатыанап 27 саастааҕар бастакы хомуурга түбэһэн сэриигэ барбыта. Уоттаах сэриигэ Киев анныгар киирбитэ. Бу муҥутуур ыарахан кэмҥэ Ылдьаа нууччалыы биир да тылы билбэт, биир кылаас үөрэҕэ суох киһи хайдах эрэйи-муҥу көрбүтүн аһаҕастык кэпсиирэ. Бинтиэпкэ биэрэллэр, дьаһактаах дьаһактан ыла бинтиэпкэ биэрэллэр. Ылаҕан диир, уочарынан турабыт диир. Аны бинтиэпкэ биэрэллэр, онтон аны дальше барастаххына ботуран биэрэллэр дьаһактан диир атын киһи. Аны ботураны биир эмуобаны биэрдилэр диир. Аны холбоно иһэллэр биэс эрэ штука диир. Аны биэрдилэр, мин тохтооммун хостон көрдөөн көрдүм, аны нууччалыы билбэппин бу хара хордоо не диир. Көрдөөн көрдүм, алан садьыаҥ эстилэр. Аны бары тур диэтилэр быһылааҕа не диир. Сэрилэһэ баҕалаахпын аллаха диир. Ол гынан мал биэс ботуруонунан хайдах сэрилэһиэхпиний? Мин кустуу барбар этим биэс ботуруонунан не диир. Оны хайдах эрийэкиллэр Муодарҕааммын хостон бараммын иккиһин уочарка турдум диир. Отуран ыла иһиргэ диир. Ону турдум ары киэн кэллим туохха дьэ ылаары. Илиигин ууммуппар хаҕыбытта ылла туоран ньаҥаастылар. Сэмэхэҕэ тэптилэр диир. Онтон хостуруу хохтаа эппин диир. Ол биэстии ботурун эһэрэлэһэннэрэлэр бу дьон диир. Хамаандалары сатаан өйдөөбөт киһи бастакы кыргыһыыларга хайдах сордоммутун сэрэйиэххэ эрэ сөп. Дьэ бардым дьоммун эккирэтэнньэ диир ол ойуурунан. Бараммын иккис дэриэбинэҕэ ситтим. Онно дэриэбинэҕэ кэлэннэр аһыы олороллор, костер оттонно бары аһыы хортуоппуй буһараллар. Ону туохпут туох, бэйэбит аспыт суох диир. Ону хата ол дойдуга барыта туох бааһынаа барыта хортуоппуйдун иҥиннин барыта баар киһи сиирэ диир. Ону ылаҥҥын хомуйан ылаҥҥын буһараҥҥын сиир. Дьоммор кэлбит баҕа дьонум миигин тэйитэллэр диир. Костердартан үүрэн аһа бу костерга бардым көрдүм үүрэллэр, бу костерга баран көрдүм үүрэллэр. Ким да миигин чугаһаппат диир. Эми кэлээ санаан бараммын тоҕо үөхсэ санаан бараммын онно тэйиччи баһарай турар эбит. Онно бараммын ыһыттым диир. Кыратык ытаатым кыһыыбыттан диир. Үлүгэр эһэлэһэ эллэҕин өссө дьонум үүрэ элэллэр киһини диэммин. Бэйэлэр аһыыларла миэнэ аһаппаттар ини. Дьэ хайыахпын хортуоппуй хомуйаммын хортуоппуй үтэммин сиэтим уонна харайга киирэн утуйаалым. Уонча хонукка оннук бардыбыт диир. Куот да куот тасырдаайы куотабыт диир. Ким да командалаабат да хайаабат даҕаны. Аппыһырдабыт суохта быһылаата диир. Онно хэптэ. Командалыыр киһи. Онтон дьэ биирдэ тутан ылбатахтар үтүө. Ити сылдьан хаста даҕаны кыргыһыы хонуутуттан төгүрүйүүттэн соҕотоҕун кэриэтэ тахсыталыыр. Сыста хатыба отой чугаһаппатта бары үүрдүүр буолаллар диир. Онно быт бөҕө ыстараллабын диир, таспар сүүрэллэр диир. Онто иһиргэнэллэр ду хайдах баттаҕын бугатын диир. Алаа кударайа баттахтаатым диир. Манна ханныгар түһэ алла үүнэн диир. Ол иһэ быт тугунан тааһынан кипичэннэ хынньа хатыыбын хим биир сарсыныгар оччо баар буолар диир бытым диир. Хуммакка иһиллэр киһи икки үс ый быһа хуммакка иһиллэр киһи диир. Аны күн аайы көлөһүн таххаҕын айаннааҥҥын не диир. Тэ оннук гынан онно-манна хоно сырыттым диир. Ой испэ токуйдуун те биирмэ чаас ылбата да мин өлөбүн манна хоргуйан даҕаны туохтан да өлөбүн. Ой чугаһаппаттар диир. Аны биир чааска баран айылынан аастым диир отой. Хаста да үүрдүлэр, син биир бара турабын, бара турда. Онтон айаҕалыы сатааннар да киллэрэн баанньыктаатылар диир. Баттахпын була түөрт-биэс буолан кырыйдылар диир. Сиргэнэннэр кырыйан иһэллэр, туора ыстаналлар үһү, уотта туора ыстаналлар үһү, туох да быталлаха диир. Так күлчүччү кырыйан аастылар диир. Аны дьэ баанньыктаатылар, уу эчи үчүгэйин баанньык инньэ диир. Баанньыктарын ман дьэпчэ аллым диир, саҥа таҥас биэрдилэр, киһи буолар буоллум диир. Дьэ аһасыныгар дьэ үлэ гиэнэ эбит диир, онтуом сапернай туоҕа эбит кэнники өйдөөбүтүм. Бу мотосапернай чааска 44 сыл сайыныгар диэри сылдьар. Онно блиндажта тутар эппит уонна туохтары дуоттары тутар, мас дуоттары тутар эппит инньэ диир. Ол оборона генигэр сапернай чааска түбэспиппин. Биирдэ караулга туран 30 киһилээх ньиэмэс разведкатын соҕотоҕун дьакыйар. Ону ааһан эппиһиэрдэрин бааһырдан бэйэтин дьонугар сыаналаах тылы тутар. Үрдүнэн көрөн маһаайбыта хара хаһыырамма тиэр баран түстэ диир киһим. Аһаа таптарда не дии хараатым не диир испэр. Онтон көбүтүм дьонум сүүрэн иһэллэр эбит дириэмэттэн не диир. Ол тылыһын истэннэр биэһинчэ киһи кэллэ диир. Ону кэбитэр я всех положил диэннэн дьэ ньуучалаатым диир. Э молодец дии ханныбын тардылла миин хаалларда бээлэ киирэннэр ууттан немецтэр хостулла биэрэккэ таһаараллар. Автоматтарын ыла биһи автомаппыт сэппит тиийбэт этэ пулеметпут пулеметигин ыллар. Ото ол там один өссө не диэбитим диир. Ойуун таһыгар не диэт. Ону бараннар икки уол сүүрэн тиийэннэр орулаппына аҕалла хордоо атаҕын тоһу хототун тостуттаран аспыт не диир. Кой ону үөгүлэппинэ үнтү соһоннор аҕалла икки да балытталымманна соһон аҕаллар буолатта. Орулаты харалатыы баҕалар дии. Онно кэлбит онно Казик кэлбит уже не диир. Онно ол аппыһыары киллэрин уктулар. Аппыһыарым олору кытта барыста анаата ыстааптан кэлбиттэ быһылаах барда аппыһыардар сiji. Казик машина илдьэ бардылар аппыһыарбын. Уонча хонон барда строй бооту буолла диэн сыалай чааспытын полкабытын барын стройдаттылар. Даа миигин ыҥыран таһаардылар диир. Аппыһыр боҕото кэлбит не диир. Таһаардылар таһааран бараннар түөспэ кыл сулус ордены биэрдилэр диир. Кэтэттилэр бэйэтэ маннык тугунан иилииллэр диир. Кэтэрдэн ааса түөспэр дьэ. Тыы дьэ үөрэ өлө өстүм не диир оҕонньор. Онтон стройга туруордулар, турбутум аара аппыһарбын ыҥырдылар диир. Аппыһарба кыл знамя ордены биэрдилэр. Атын чаастартан миигин солдат уордьаннаан көрө кэлэллэр этэ диир. Оһаана уордьанна халдаан отой хуоҕа этэ биһиэхэ не диир оҕонньор. Дьэ дьэ киһи буоллум диир. Дьон барыта хайгыы иһиллэр буолла, та ханныгын таптаа иһиллэр буолаалла. Илья да Илья, Платонов да Платонов диэн буолар. Мантан салгыы атырдьах ыйыттан ахсынньыга диэри Сталинград кыргыһыытыгар сылдьар. Ынырык диир. Сэриитэ биир диэри диэни төрт биэс күнү быһа ылабыт диир. Бүгүн ылабыт, эбиэккэ биһи ылабыт, эбиэттэ киһи ньиэмэс ылар, онто киһи биһи ылабыт не диир. Ноябрь бүтүүтүгэр ньиэмэс эмиэ тоҕо көтөн киирбитэ, уон түөккэ уон сэттээбитэ диир оҕонньор. Атаакалаан ол бүтэһик киириитэ быһыылаата. Онно өрүс мууһа бара турара. Онон биһиэннэ киһини киэн туораппат балаабыттара диир. Онно инньэ гыммыттарын кэннэ сэриилэһэ сатааман биһи ол полосуохун туга дивизията куорат отуон төгүрүлэн халааллыбыт полосокка диир. Немецтэр төгүрүйэн бара аллылар. Маны үс түөх хонукка атаакалаан көрдөрдө кыайбаттылар биһини диир. Немец мэмээтин аһылыктаах иһиллэр диир. Икки-үс күн аһыырын мэйди иллэһиллэр диир. Онтон биллибит диир. Дьонун тыыннаах ордуоппут диир. Ону төгүрүллэ сытаммыт отто тымныыта бэлэтэ площадь иһэ төгүрүйбүттэрэ. Тула түөр бата дьиэлэргэ немецтэр этэ биһи була площадька ыппыппыт диэбит оҕонньор. Онон иэдэйбиппит диир. Тоҥоммут диир. Икки иһирбит суох сири хаһаатаабыттан төһөнү хаһыаххыный онно аччык киһини диир. Онно сытаммыт дьол туох декабрь ыйга биһини быыһаабыттара ити бу туох төгүрүктээһин буолан онно быыһаабыттар. Онно уже биһи аччык буоламмыт мүнтөккөбүтүн иһин көтөҕөр буолпут. Бэйэбит кээн туран кээн хампат буолбуппут диир оҕонньор. Дистрофик буолбут этибит диир. Ону барыбытын наһыккаҕа көтөҕөттөөннөр өрүһү туоратаннар госпиталга кыра-кыратык аһатан эмтээбиттэрэ диир. Бу кэнниттэн кини Украинаны, Будапеһы, Венгрияны босхолоһор. Сталинградка мин биэс ыйы сырыттым диир. Отой хаалыныгартан бүтүөр да сырыттым диэбитэ. Атырдьах ыйыттан. Бүтүөр да сырыттым диэбитэ. Аны дьонно буллаҕына бу балаҕан ыйыгар, оһо балаҕан ыйыгар алтынньыга биир хонукка иһиллибит солдат уже кырдьаҕас солдат буолар Сталинградка биир хонук суукка иһиллибит солдат диир. Онно мин был биэс ыйы быһа иһиллибитим диир. Ылдьаа Былатыанап сэриигэ хайдах сылдьыбытын көрдөөхтүк кэпсиирэ. Кыргыһыыга элбэхтик сылдьан тыыннаах хаалар албастары билбитим диирэ. Ону атаакаҕа буолла тохтубун диир. Өйдөннүм диир. Атаака буолла да манныгын таххан сүүрэбин диир. Хоруйан. Ньиэмэс ньиэмэс окуоппатын таһыгар тиэман дьаамаҕа буламмамын дьаама аһытабын диир. Биһиэннэрэ хаһан кэлиэхтэрэ сынньанабын диир. Ону кэлэн атахтара элэҥнээн аастаҕына дьэ ойон тураммын кэнниттэн дьэ окуоппа киирэбин. Тоҕо диэтэххэ маннайгынан окуоппа киирдиҥ да өлөҕүн диир. Хэптэ ол иһин дьон кэнниттэн киирдэххэ ордук тыыннаах хаалаҕын диир. Хэптэ. Аны буолла атаака дьону кытта бииргэ бардаҕа ньиэмэс буулдьата эйин табар диир. Ол иһин мин дьон иннинэ сынаммын туохтуун миин үрдүбүнэ хайаллар бу кэннибэ баар дьонно табалар миин даттахтарына инньэ диир. Чүө утары чүөн иһэр буоламмын өрө тэптэрэллэр миигин инньэ диир. Ол иһин инньэ гынан ол онон тыыннаах хаалбытым инньэ диир Украина хэлэһэрбэр инньэ диир. Ота тыыннаах хаалар туһугар олох туохтыыр эбит. Олох кини хаамай ола бугатын дьэ ол тыыннаах хаалар туһугар ол ол иһин дьэ Япония муоста туппуппут диир уота уота ньиэмэ Япония ыта ол аннын муоста туппуппут өрүскэ диир. Ол муоста тутуутугар күнү быһа тахкыбакка сылдьыбытым. Тоҕо я таҕыстахпына өлөр өллөр. Үөһэ ол иһин аллара ууга остуолбаларын туруортуу иһиллэмин онон тыыннаах ордубутум диир этэ. Үөһэ уолум уолаттан өлө тураллар өлдөө буолаллар не диир. Ол иһин мин аллара киитэйдээмин аллара иһиллэммин тыыннаҕына ол күнү быһа ууга сыртыҥ диэн уордьан биэрбиттэр диир этэ оҕонньор. Аата оҕонньоро. Инньэ күлэр этэ оҕонньор. Уонна Сталинградка хас биирдии дьиэ иһин сэриилэһии буолбутугар бастакынан дьиэ иһигэр көтөн түһэн баран аан кэннигэр саһарын туһунан кэпсээни дьон барыта билэр. Куоракка хайа эрэ куоракка биир улахан дьиэни ылаары атаакалыы сатыыбыт даҕаны ньиэмэс дьиэһиттэн олох кэлэрбэт пулята таах саккыры ардах хоту саккыры турар диир. Ону буоллаҕына мин инники ыытабын уонна биирдэ булля хайдах эрэ сэллээбитин кэннэ ураа хаһыытаан бараммын түргэн үрдүк дьиэ аанын аһан сүүрэн киирэн бараммын аһыллыбыт аан кэннэ турунан аастым диир. Мин кэннибиттэн саллаат бөҕө киирдэ Эһириибэ буолла, элбэх көһөллө быһыылаах үпсэдиги кэнники кыайдыбыт. Кыайбытпыт кэннэ аантан таххан бараммын диэммин кыайбыт хоппут киһи быһыытынан саапырыкалаатынан Дэби түннүктэрэ ама тоҕото сыстым үгүлүү-үгүлүү диир. Аны командирым санныбыттан таптаан тохтото диир. Солдат Платонов тохтоо, уоскуй, кыайдыбыт диэтэ диир. Уонна дьоннорун ордубут дьоннорун стройдаан баран бу үчүгэй кыайыыны геройствоны солдат Платонов оҥордо диэн миигин биллэрдэ диир. Ол курдук ис хоһоонноох кэпсээннэрэ элбэхтэр. Төһө да ити курдук бэйэтин баһааҕырда соҕус кэпсээтэр сэттэ мэтээл сэрииттэн холооно суох элбэх наҕараадалаах төннүбүтэ. Армияттан кэлэри сэттэ мэтээли илинэн отон икки ордены, за отвагу медали уонна сэттэ мэтээли илинэн кэлбитэ. Олох бүтүннүүтэ олох кылыгыраччы. Манна туох ол илин фронтан кэлбитэ, онно буоллуна японский кителлээтэ кини. Ол ото трофея буолуо. Будду аҥаар эҥээрдээх. Будду аҥаар эҥээригэр онно бүтүннүүтэ бурдук мэтээллэр бүтүннүү туора анньына сылдьар. Благодарностаахай бу хэригэ сылдьан. Ону буоллан мин ол туйдун аҕыс сыллаахха ол оҕо сылдьаммын ол ол оччо ол туохтар благодарностар баалларын точно көрбүтүм. Советский Союз геройа ити Степанов баар ол ол хаамын мин ыйыта сылдьыбытым бу туохха ити радионан таххар передачалары бу хаамын муҥутуур элбэх Сталинтын благодарностаах кемей диэппэ була ити Степанова эппиттэрэ. Сүүрбэ икки төгүл Сталинтан благодарностаабыт. Оттон Илья Николаевич буоллаҕына уон ордун сэттэ төгүл. Кини хаста да бааһырбыта, контузиялаах этэ. Түөһүгэр улахан бааһырыыны Будапешт куоракка өстөөх саллаатын кытта эр биир киирсиигэ ылбыта. Хребе мана ыстык кылбаскын бу харам кырытыр ней. Аан кэннер тойон турбу күдерге ди неместир. Үһәтер уху ма немес эбиттир. Үһәтер таңнары ору кулум үтүн хайнар эбитти мыннык. О кахырам ман тери бар бата тугум автоматым буттур кая эле була кен эргитек уже хуак нежир. Кахырам ман тери бар мо кеннибер эхер уолаттым алпыхырым бар булуктаахтыр диye. Тери бар түстүп тери бар түһәппите ким тайда тери бар түһән сапа хайды. Төспөр манна хайда бу тохпуттан ламан нир гына та ахай гына түстө түйөм нежир. Маннык аннан бу илиибе токтата хайда жир ахай гына түстө илиим хаамын бырчыгым нежир. Аны буллаҕына ыстыгыттан буллимна кабан ыллым диир. Автомаппын быраан астым. Ыстыгытта кабан ыллым не диир. Араани буоллум дии санаатым испэр не диир. Маннык ахай түһүм ахай гыммытыгар кабан ыллым биир илиибин бу не тутаамытым бу илиим нагыс курдук кыайан туппат дии. Кыайан туппат диир. Бу илиимин тутамма хыртым киһим тардар ыстыгын. Аны хата синиэлбэр туохпар да мускулаттан сүрэй хайдах кэлбэт. Тардылы гылма түһүм ахайар да хайар ол аайы тартаҕын аайы икки төстө тардан көрдө кэлбэтэ. Мен тутуһамман ылла да өлөрө була миин ол иһин ыыппаппын мин уоттан тутуһамма иһиллэбин. Ол яатын ылла даҕаны хаппыгылаах манна өсө тимирдэрдээх хаппыгынан ылан түөспүттэн баттаабатах үһү да. О хааме бааспыттан баттаамман тура тардан ылла. Отой Уонна иккиһин далайан окко уу дьэ өллүм дии санаатым диир отой. Өллүм дии санаата дайан эрдэ хата ол бирэма Муся солдата кэлэн хонноон түстэ ыстыгынан. Уонна анньан илдьэ бара турда. Хуу тыыннах хааллым диэн испэр саныыбын дии. Кини кэлин 86 сааһыгар бу бааһа аһыллан онтон өлбүтэ. Сэриигэ хорсунунан, булугаһынан, талыгаһынан командирдарга сөбүлэтэр. Өлбөт үөстээх саллааты генерал Волков бэйэтэ араҥаччылыыр. Ол киһи буолла киниэхэ үрдэ улахан көмөнү оҥорбут эбит. Илин фроҥҥа барарыгар бу герой как Чапай диэн оннук справка биэрбит. Онон буолан туохтар депутатскай или бу геройдар айанныыр купелары онно айаннаан тиийбит. Онно кини эппит. Эн олох абсолютно аһалы иҥин ол бэһээкэй киллэриэхтэр ону биир да олох бугатын аһылыгы ылан ылан аһаайаххыный диэн. Өскөтүн биир эмэ да аһылыгы ылаҥҥын аһыаҥ, онно барыта хорулла сылдьар, онтон эйиин буолланы дьэ бу хымыйанан бу туох герой буола сылдьар киһи диэн тутанна хаайыга уохтар. Дьэ инньэ диэн туран буолла дьэ туох да ымсыырабын дьэ ханна ханна станция кэллибит даҕаны дьэ туох да буруолаабытына сылдьар наһаа үчүгэй олох ыттаах-ымырдаах аһылыгы киллэрэллэр мин буоллаҕына бирээмэ балаҕан буола буора батарыйар диир обурай диэн хаһытыыбын диир ону сразу куттананнар чөкчөрүс гына аалаллар диэн инньэ да күлэ-күлэ кэпсиир этэ таайым ол тиийэн баран дьэ Илин Пуроҥҥа тиийэн баран кини ол ол генералын Волкова онно тиийбит дьэ Малиновскай маршалга онно бииргэ сулуспалыыллар ол ол генералын тууна халалтатынан ол сылдьан. Малиновскайга буолла кини оло личный подчиненец буолбут. Ол генерал буолка бөҥөтө булду бука эрэйдэхэ. Бу маннык киһи баар, маннык ытыы-хоту киһи баар. Насимен, бу туох хаха киһитэ, Насимен буолла, чуотах бол. Уонна наһаа то били булугас-талыгас сүрдээх туох ытыы киһи. Инньээнэн буолла ол кэлэн баран кэпсиир этэ. Малиновскай кэргэнэ ким эрэ диэн ааттаан Беличайдаан кэпсиир этэ. Онуоха кини баһаартан дьэ баран үүт аҕала охсон биэрэн ол бу хоттуоската иҥин онто манта дьэ бородуукта таскайдыыр иҥин гынар ол дьиэтигэр ула буотун бирээмэ сүүрэр көтөр элэс хара уол буола сылдьыбыт. Аны Ылдьаа Былатыанап һэттэ мэтээл сэрииттэн төннөн кэлиитэ туспа кэпсээн. Биэс мөһө биэрбит аппыһара. Эн уордьаҥҥын кыайан тиксибэтиҥ, өйдөөн көрбөтөхпүт диэбит үһү. Бу сэрии биэримэтигэр. Булугар иһиллэн баран, хайдах туга да баран, ол бэйэтин хаччыта эбитэ дуу, ол тугун чааһын хаччыта эбитэ дуу, биэс мөһөө биэрбитэ диэбитэ оҕонньор. Ол эрээри кыайыы саллаатын төрөөбүт дьиэтигэр туох даҕаны үчүгэй күүппэт. Тонна бу хэрииттэн кэлэригэр олох байан кэлбитэ диэн кэпсииллэр. Дьэ, ону хорохтор били ымсыырар игин дьоннор дьэ кини ким эрэ халаабыт игин диэн кэпсииллэр. Дети потому что туох киниэхэ үрдэ элбэх тугу ол терапияттан туох биэрбиттэр хокко японскай хоккону биэрбиттэр этэ. Онон ол чемоданыр уктан ола буотун японскай хокко бөҕөнү аҕалбыт этэ. Уонна ол хаччытынан буолла ол үс ынаҕа атыылаһар уонна аттаах таххар. Дьону биллэн турар ол халлааттан оҕорду кэлбит бесчевой мешоктаары кэлэллэр буолла дии. Пилоткалаах, энньиэллээх уонна омуоткалаах, бачыҥкалаах кэлэллэр халлааттар. А кини ол оҕорду байан кэлэр. Ону туаттаах киһи билиэй да бу уорбуккун, талаабыккын, айдьааппыккын дии буолла. Айдьахай дии олох букатын. Ол ордук санааһыҥҥа түбэһэн олох буотун да олоҕо-дьаһаҕа даҕаны ол тура хамнаабыта. Ол бэйэтин олоҕо-дьаһаҕа даҕаны ол кэргэнэ кэргэн оҕото өлөн иин гынан Уонна ол дьону кытта ол наһаа туруорута бэппин, дьону да кытта оччо улаханнык тапсыбат игин курдук этэ ол. Кини тойон тобугун аллара тоҥхойорун наһаа баһа көрөтө. Хаарам оло буотун дьэ туруору олох иссиэмэн хаалар. Ол иһин буолла ити ол Хэбиэскэ Манчаары диэн кинини ааттыыллар. Дойдуба кэлбитим биир да аймаҕым ордубатах туохха севергэ ыытаннар бар хоргун үлээбит ойоҕо кытта. А уолбун хата ыалга ииттэрэ биэрэн онон тыыннаҕар этэ диир уолум. Аҕалыын иҥинниин, эһэлиин иҥинниин бары баран бары өлбүттэр Онтон мин кыыһыраммын райком секретаря киирэн остуолун дибдийдим диир. Мин уоттаах эриттэн тыыннаах кэлэбин, манна тылга хаалбыт дьоннор өлөллөр, туох хайбыны иэммин диир хапта. Онтон дибдийэмин аны кыырыстан почти оккуһан иҥин диир. Отой онно почти иирэ аабыт курдук сылдьыбытым диир. Аны оҕобун буллаҕа иитил бу дьонум биэрбэттэр диир уолум. Ата ойоҕо суох киһи ылан да туох да суох буолан ыла тыым быһылаа не диир. Ата ийэ бу курдук буолбутум диир дьоммуттан кэлэн баран мине диир. Онто хатаспаккабын туохха укпуттара диир. Иирэ дии укпуттара миигин диир тутан ыланнар. Куоракка ыппытым диир. Онто сытаммаан үтүөрдэ диэн таһаабыттарын гынна миигин бу атыырга оройуонтан үүрбүттэр вообще чурапчыттан дии. Ол кэнниттэн кини Хаҥалас сирин булар, олохсуйар бэйэ киһитэ буолар. Илья Николаевич Платонов 15 сыл олорбут уонна үлэлээбит сиригэр иккис дойдута оҥостубут Тойон арыытыгар кэлэн турабыт. Тойон арыылар билигин даҕаны кинини олус иһирэхтик саныыллар. Илья Николаевич бу дойдуга сүөһүнү ииттэн, олус байан, үчүгэйдик олоруохха сөп диэн этэрэ. Тойон арыыга сэттэ мэтээл олорбут дьиэтин кини оҕотун курдук саныыр киһитэ Татьяна Дмитриевна Павлова көрдөрдө. Икки оһохтоох этэ, ону тугун биир дьиэтин ити билин кэлин хайаан кэбиспиттэр. Бу уруккута бу бу дьиэҕэ олорон олорбуппут, оттон бу маны халхааһыннаах этэ. Бу дьиэҕэ саҥа үлэлии кэлбит бэтэринээр кыыһы Ылдьаа Ньукулаайабыс ыҥыран олордубута. Туох эрдэҕинэ үчүгэй баҕайы дьиэтэ олох. Манна дэриэбинэттэн киирэ көстөрүгэр ол үрдүк, уһун салхааһыннаах. Ииннаар дьоннор маннык дииллэр этэ. Хэттэ мэтээл кыыһа диэн ааттыы буолбуттара. Аһаанньа дииллэр хэттэ мэтээл кыыһа диэн ааттыыллар этэ. Оттон үтүө киһим буолар бу манна миэхэ тойон арыыга дьиэ булан олордон кини оту икки сылы быһа таах хоҥул эккэ үүккэ аска олох босхо олорбутум биир копейканы ылбатаҕа олох бу хаччы дии биэрээри ынахпына кыыһырар этэ аас хаччысыгын биэрээри ынахпына олох ылбат этэ мин иһитин ити хаччыгытынан ол дьадьайан барыам суоҕа тоҕо иһи биэрэ сатыыгыты диэн оннук курдук кэпсиир этэ хайыыр этэ ол хаһан да аасыйын диэн ылбат хаччытын диэн ылбат аһаан төһө гыаххытынан оҕонньор баай сүөһү элбэх иҥин дии үүт элбэх аһаан иһин диэн иһини хайыыр этэ ону миэхэ оттон манна олорбут туохпар хаама это аҕам курдук киһи буоллаачы. Дьиэ тэлгэһэтигэр сэттэ мэтээл эмиэ чугастык саныыр киһитэ Николай Ефимович Львов билигин дьиэ туттан олорор. Кини кырдьаҕас кэпсээнин тылыттан тылыгар тиийэ өйдөөн хаалбыта сөҕүмэр. Аҕа сылларга дьэ дьиҥнээхтик бу туохтаан бииргэ маны бостукка үлэлии илиби бииргэ сүөһү бостугар. Онно дьэ билсэн дьаал кэпсэтэн сэрии туһунан биһиги ыйыт ыйыт буола оҕонньоттон. Ана Каала сэрии туох үчүгэй үһү. Онно киһи аччыктыыр тохтуур эйин бу диэн курдук хаппаттар сиэппэттэр онно. Аны үүрүгэ иһиллээн сүөһү курдук инньэ. Инньэ диэрэтэ онно биһи иһин биир иитэ тураллар хоччолор. Николай Ефимович балтараа чаас кэриҥэ кэпсээбитин биир биэриигэ хайдах да батарбаккын. Онон сүрүннүн эрэ туһанныбыт. Дьиҥинэн тыыннаах хаабыт ол дьоллоох буолан хааллаҕа дии. Дьолоох киһи өлөр булланна сэриигэ. Дьоллоох дойдута диэн ааттыыр этэ кини Чурапчы киһитэ буолла дии. Ону үөрдэн тухары бэһи манна Чурапчылар кэлин оттоон мастаан олорбуттара. Олох бу дойду диэн киһи дьоллоох, ааммы үчүгэй дойду диэн дьолу иһин олох арахпакка олорохтообута. Сэттэ мэтээл саха киһитэ байылыат олохтоох, элбэх сүөһүлээх-астаах буолуохтаах диирэ. Күүһэ кыайарын тухары уонча сүүһүнү ииппитэ. Олорбут дьиэтин аттыгар баар күөлү билигин Сэттэ мэтээл күөлэ диэн ааттыыллар. Көрсүбүт дьоммут бары Ылдьаа Былатыанап үлэни кыайыгаһын, сытыытын-хотуутун, булугаһын ордук бэлиэтииллэр. Бэйэтэ дьоҥҥо иһэргэ аҕалдахха туох баҕайы этэ. Маннык аламаҕа игин уонна хайда эрэ киһи киһиэхэ киһиэхэ сыстымтыа баҕайы этэ. Хайдах баҕар бириэмэҕэ ханнык баар состояниелаахтык киһини кытта кэпсэтэр идэлээх этэ. Олох киһи киһи кинини көрөн туран туох да аккаастаабаккын даҕаны, аккаастаппаккын даҕаны быһыылаах. Оннук муоҕас туохтаах оонньуур этэ. Билигин сыаналаан көрдөххө кини кэмэ кэлэн турар эбит дии. Дьэ билигин билигин кини үөскээн ааспыт эбитэ боллор ола буотун хайдах буолуо магнат буолуо эбитэ буолуо. Соторутааҕыта оҕонньор төрөөбүт Чурапчытыттан анаан-минээн сиэн быраата кэлэ сырытта. Аммосов Афанасий Дмитриевич Кыайыы 65 сылынан таайын туһунан маршал маанылаах уола диэн уочарканы бэлэмниир. Манна эбии матырыйаал хомуйа кэлбит. Үрдэ элбэх хаартыскалаан наада. Ону буолла билиин дьэ ону көрдөөммүн уонна бу докумуоннарын көрөөрүбүн кэлбитим. Оказывается, туох да хаалбатах. Барытын суох гынан кэбиспиттэр. Ол били өлбүтүн кэннэ ол кэргэнэ ханна ыммыта биллибэт. Туох да хаалбатах диир кэрэгэй. Манна Хаҥаласка кини төрөппүт уола Семен Ильич Платонов уонна кини дьиэ кэргэнэ олороллор. Ол аата кини олоҕо салҕанар. Манна Хаҥаласка сэттэ мэтээл туһунан дьон уос номоҕо оҥостон кэпсиир. Ол аата маршал маанылаах уола дьон өйүгэр-санаатыгар билигин да тыыннаах. Мэлдьи ат үрдүгэр уонна уу сүүрүктээх өттүгэр.